Ҫав вӑхӑтрах Раҫҫейре нумай хваттерлӗ ҫуртсен таврашӗнчи объектсене инвентаризаци тӑваҫҫӗ. Кӑтартусене ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхӑн патшалӑх информаци тытӑмне кӗртӗҫ. Вӗсене тишкерсе ҫитес ҫул хӑш лаптӑка чи малтан тирпейлемеллине палӑртӗҫ. Республикӑра та инвентаризаци пуҫланнӑ. Ҫак ӗҫпе Оксана Баскакова корреспондент кӑсӑкланчӗ. Ҫак ӗҫе хула администрацийӗнчи специалистсем, управляющи компанипе ТОСсен председателӗсем тата микрорайонта пурӑнакансем хутшӑнаҫҫӗ. Ушкӑн нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗнчи вылямалли лаптӑкри мӗнпур хатӗре, кашни йывӑҫ тӗме, саккине, ҫутӑ юписене шута илет. Ҫавӑн пекех сӑн ӳкерсе ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхӑн патшалӑх информаци тытӑмне вырнаҫтарать. Раҫҫей строительство министерстви инвентаризаци ирттерме телефонсемпе планшетсем валли ятарлӑ хушӑм хатӗрленӗ. Эп председатель ТОС пулнӑ пирки халӑхсемпе питӗ пӗрле пулма тӑрӑшатӑп. Вӗсем мӗн ыйтаҫ, вӗсем ыйтнӑ ыйтусене татса пама тӑрӑшатпӑр. Инвентаризаци шутне кӗрет ӗнтӗ лайӑхлатасси, пирӗн хамӑр пурӑннӑ кил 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 умӗнчи площадкӑсене лайӑхлатасси, типтерлӗ тӑвасси. Хуласене хӑтлӑх кӗртмелли федераци программипе Шупашкарти Ленин районӗнче кӑҫал нумай хваттерлӗ ултӑ ҫурт картишне тирпейлемелле. Ӗҫсене тума 42 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫитес ҫулхи юсав калӑпӑшне палӑртма инвентаризаци пулӑшӗ. Ҫавӑн пекех ҫуртсенче пурӑнакансен шухӑш-кӑмӑлне те шута илӗҫ. Вӗсен ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхӑн патшалӑх информаци тытӑмне кӗрсе вӑл е ку картише юсассишӗн сасӑламалла. Шупашкарта инвентаризаци ҫак эрнере вӗҫленет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Никита Углев.